Eve Coláiste cuasa libh éamon san domsa agus aniu Saturn sásta an rud a bheith idir lábha a gcuine ná pí a péantá. So, Rocky mé trí an faris agus an folklór dúas buire, tá sé cuaíach simplí tá an folklór fíor éasca ina rire. Níl ag tastal ach tape, scúbanna, paint, ulin agus canvas. So nuair atá an fear sin bailthe agat tá muid ré chun tosnú. Ceir go leor, so an céad rud a bhfuil ort a dhéanamh ná dachana éagsúla a chur ar an canvas. Ní an sé mór an difriocht cén dachana a fiocann tú an áras go cuirann tú na dachana ar fad ó chúine amháin go chúine eile. Tuigeann si mar fád ceir atá i gceist an seo, so bucí mise an fís an roig. Ceir go leor nuair tá sé sin críocna agat caiidú an tape a thógáil agus é a gcuir ar an canvas. Tá gurí 6 trimtáin de haith éigean a dhéanamh. Agus táid ráis ag péintáil a ríis, so don cuid seo caiithú buí a chur ar bhun, agus sin cuirtar dearg, an sin más mí leat curcha a úsáid is féidir é sin úsáid nó a bríon garm freisin, agus ar bhar an sin cuirtar dul. Tá písa seo an éasca ar fad, fáinn tú an ullin, cuirta bán ar an ullin, agus sin tasníonn tú ag chur an bán ar an canvas. Sé fíor éasca. Ceir go leor don cuid seo an áit ina míon buan a halíne rí-hábhachtach. Is míon le telescóp beag bídach a tharraingt an seo, ach tá sé cuiseach Jackar chun a bheith macáanta libh. Ok lads, tuigim gnúirt me raibh sé cuiseach Jackar. Féidir gur bhréige sin bhfuil mó thormsa ar aonás. Cáim sé ar leid genóid ag déanamh an pí beag bídach sin. Agus in nearna dála nar tá gachar críocha agat, winter an tape as an canvas agus tá tú críochathe. Cordar seo é déanta ag an dara. Féidir gur chuir go ní Alan fór feicir siúta mé. Mar bhfuil sé sin soléir go patanta ach ar chuí an bhfuil tú an poist níos fear dhéanamh is bhfuil an jazz agus an simplí nó ri go bhéadá dhéanamh le na haon cuman más fáile thuú go háir an cuman óg den siad sin an patanta bhfuil éidir mar sin. So go minic mágah